Ныххизӕнтӕ, гӕпгӕнӕнтӕ ӕмӕ алыхуызон фӕзилӕнтӕ. Ӕмӕ уый цыфӕнды боныхъӕды дӕр. Цӕгат Ирыстоны радон хатт ацыдысты мотокроссӕй ерыстӕ. Мадзал ӕрбамбырд кодта, 8 азӕй 70 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсменты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Ӕфсӕн бӕхтыл дугъмӕ ацы спортсментӕ сӕхи зӕрдӕргъӕвдӕй цӕттӕ кодтой. Цӕгат Кавказы федералон зылды гом турниры кӕронбӕттӕны сӕмбӕлдысты ацы спорты дӕснытӕ. Ам ис куыд фӕлтӕрджын, афтӕ ӕрыгон мотоциклисттӕ. Александр Колпаковыл 8 азы цӕуы, ныридӕгӕн ын ис йӕхи мотоцикл дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕрмагонд фӕндагыл дугъ кӕныны зынӕй ницы ис. Потому что я люблю экстрим, и это круто. С каким энтузиазмом они по трассе идут. И как молодцы, когда падает, он не плачет, ничего. Значит, ну ему трудно мотоцикл самому поставить. Папа бежит к нему, скорее мотоцикл поставил, запрыгивает и дальше опять идет. Мотоциклтыл дугъ кӕныны спорт Цӕгат Ирыстоны у уарзон, футбол ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕсты ӕмрӕнхъ. Ам ерыс кӕнынц, суанг 70 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм дугъгӕнджытӕ. Ацы аз турнир снысан кодтой, паддзахадон ӕдасдзинад хъахъхъӕнӕг органты кусджытӕй чи фӕмард, уыдоны номыл. Есть память о тех ребят, которые отдали свою жизнь. И вот эту память мы будем сохранять. И из года в год на этом примере мы будем воспитывать нашу молодежь. Иу дугъӕй иннӕ дугъы хсӕн ис 15 минуты. Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц се фсӕн бӕхтыл 60 спортсмены. Ерыс кӕнынц 12 категоримӕ гӕсгӕ, ӕмӕ кӕд къӕвда уары, уӕддӕр боныхъӕд ацы ерысты цыд нӕ хъыгдары. Уӕззау мотоциклтӕ уымӕл зӕхх сӕ быны ӕнцонӕй ссӕндынц. Для мотокросса погода любая. Дождь, снег, и для мотокросса разницы нет. Гонка состоится при любой погоде. Так что приходится нам подстраиваться под погоду. Не погода под нас, а мы под погоду. Дугъы райдиан барӕг фӕтыхсы, фӕлӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ йыл йӕ дӕсныдзинад фӕтых вӕййы. Уӕвгӕ 2000 метры дӕргъӕн фӕндагыл цӕугӕйӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕнын спортсменты сӕйраг хӕс. Трамплинтӕ, ныццӕуӕнтӕ, схизӕнтӕ, 15 алыхуызон хӕслӕвӕрды. Ахӕм фӕндагыл ис афтӕ тагъд ацӕуӕн, ӕмӕ мотоцикл сгӕпп кӕны 30 метры онг. Уымӕ гӕсгӕ спорты фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны ӕмӕ фаг фӕлтӕрддзинад кӕмӕ нӕй, уыдонӕн дзы архайыны бар нӕ дӕттынц. Ахӕм сты ӕдасдзинады домӕнтӕ. Победитель получит 4000. 4 по 5 место это 4, 2, 1700 и 500. Просто у нас вид спорта такой, что мало кто финансирует его, во-первых. И это вот сейчас благодаря Комитету ветеранов государственной безопасности. Архонкӕйы станицӕ ӕрвылаз дӕр ӕрбамбырд кӕны Цӕгат ӕмӕ Хуссар Кавказы федералон зылдты спортсменты. Уӕдӕ сӕ уӕлдай разӕнгард та кӕны ирон адӕмы уазӕгуарзондзинад. Ацы спорты ерыстӕ сты нӕ республикӕйы ахсджиаг спортивон цауты ӕхсӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.